مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. نحمده ونسلم على حبيبه الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وأصحابك يا نور الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah tabaraka wa taala ki finn akord nou so faver par sadaqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kot finn donn nou tawfiq pou met nou prezans isi avek lintansion, avek niyat pou fer ours de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala avek lintansion ki nou finn reyni isi, Allah subhanahu wa ta'ala fer qaboul. E tou seki nou finn gagn lokazion pou fer dan sa mahfil la, e pe fer dan sa mahfil la, e pou fer dan sa mahfil la, Allah subhanahu wa ta'ala fer qaboul e li vers so rahmat, so barkat lor nou tou bann mousalman. Amin, summa amin. Se vreman enn faver d'Allah lor nou kan vreman nou etidie e vreman nou poz noumem lakestion, e kan nou rant dan nou lavi personel, nou etidie, nou trouve ki vreman se enn faver d'Allah. Enn letan parey, ki dimoun ki pa ti kontan ki li dan so lakaz, ki dimoun ki pa ti kontan ki li kot li, ki li avek so fami, ki li avek so zanfan, ki li avek so madam, ki li avek so mama, ki li avek so papa. Me non, nou finn aksepte ki vre, ki nou met nou a dispozision nou Kreater, nou finn aksepte ki nou sakrifie nou letan dan lakaz, dan lamezon d'Allah, e nou finn aksepte ankor ki pou sakrifie nou letan a enn tel kalite personalite kot nou finn fer eloz e nou pou fer eloz de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Mo pa pou dir inn tro tar, kan nou get larealite, nou pou trouve ki nou dwa boukou nou Kreater. Mo pa pou dir ki inn tro tar, ki nou bizin fer vit, non, kan nou get larealite, nou trouve ki kantite faver ki ou Kreater finn fer lor nou, be nou ena boukou pou ranbours li. Enn tel kalite ranboursman osi, kouma nou dir, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer konpran, kouma faver ki Allah finn fer lor ou, pena ni mwa, pena ni ou, ki pou kapav dir nou pou ranbours Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se realite. Sa se realite. Ou'nn leve gramatin, ziska ki ou pou al dormi osi, ou pa pou kapav fini ranbours Allah pou faver ki li finn fer lor ou. Sa osi ou pa kontan, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn ou lavi, ziska ou dernie moman lor sa later la, ziska dernie moman dan ou lavi, la osi ou pa pou kapav fini ranbours ou Kreater. Al konpran aster. Al konpran aster kantite faver ki ou Kreater finn fer lor ou. E enn tel kalite faver ankor, finn avoy Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu parmi nou. Parmi nou, e enn tel kalite faver ankor, nou koz faver, enn tel kalite faver ankor, ki pa ninport kisannla finn avoy Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ki resanm ti zanfan de Sayyiduna Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Sa osi ena dimoun dir pa dakor, nou dir ti zanfan. Be ki li pou vini so mama trouv dan lafami dikote de Husayni radiyallahu anhu, e so papa trouv dan kote de Hasani radiyallahu anhu. Si li pa ti zanfan, ki li pou ete? Gran zanfan. Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu, nou pe selebre so ours azordi. Boukou dimoun finn tann parle Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu. Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu, li bon ki nou konn li osi, ki kan li finn pran nesans kom enn Allah so wali, enn ami d'Allah, li finn pran nesans dan lemwa de Ramadan. Li finn pran nesans premie Ramadan, kot kouma nou dir, tou bann shair fer irshad dir ki پیدا ہوتے ہی مہِ رمضان میں روزے رکھے. Sa enn Allah so wali sa. So nesans mem, li pe gard roza. E so parda avek dunya, 11 Rabiu Thani, Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani finn fer parda avek dunya. Pandan ki li ti dan dunya, e avan ki li vinn lor dunya osi, li bon ki nou konn sa osi, e kan li finn lor dunya, e apre la osi, la, li finn fini fer parda avek dunya, nou pe asize dan lakaz d'Allah, lamezon d'Allah, pa ninport kisannla, pa anba kafe, pa dan kwin lari, pa ninport kot sa, dan lamezon d'Allah. Ou anvi konn so grander ki ete, be vwala so grander ki ete. Pa ninport kisannla, e pa ninport kot sa osi pe fer so eloz. Se dan lakaz Allah. Al konpran so grander ki ete. Nou, nou mama, nou papa finn kit dunya, finn ale. Ki zour nou vinn la, nou vinn koz nou papa, nou mama? Non. Nou rapel zot. Nou rapel zot. Me ki ena dan sa personalite la, ki sa plas la, enn plas kot nou fer ibadat pou Allah, nou pe vinn fer eloz Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu anhu. Pou konpran sa, nou konpran so papa, nou konpran so mama inpe. Lerla ou pou fini konpran otomatikman sa personalite ki apel Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala anhu, be ki so martaba, ki so maqam ete. So papa Abu Salih Jangi Dost, radiyallahu anhu, zis pou enn fri ki li finn ramase dan delo, li finn aksepte, o moman ki li ti pe pran sa fri la, li finn manze, se zis ki fin dan li. Apre avwar ki li finn konsom, ki li finn manz sa fri la, toutswit sa panse la finn vinn dan li, enn panse ki kot tou krwayan bizin ena sa panse la dan zot. Ki panse? Mo finn manz sa fri la, kot sa fri la sorti, kisannla so propriyeter? Kisannla sa fri la so propriyeter? Toutswit, li finn koumans rode, li finn koumans serse ki propriyeter de sa fri, de sa pom ki li finn konsome la, kisannla sa. Apre ki li finn serse, li finn trouve, li finn resi zwenn propriyeter sa pom la. E apre ki li finn zwenn propriyeter, finalman, propriyeter finn dir li, be, to le mo eskiz twa pou sa fri ki to finn ramase la, to finn pran, to finn manze la. Li sinp, li sinp, to res dan mo khidmat. E nou finn gagn lokazion ekout sa, ki pandan plizier ane e plizier fwa osi, li finn res dan khidmat, li finn okip sa plas la osi, li finn okip sa propriyeter la osi, ziska dernie sa propriyeter la, li finn demann Sayyiduna Sheikh Abdullah Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu anhu pou fer nika avek so tifi. E samem mama de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu. E samem madam de Abu Saleh Jangi Dost radiyallahu anhu, papa de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu. Ummul Khair Fatima, se mama de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu. Nou finn aprann kondision ki Abdullah bin Samay radiyallahu anhu finn mete pou ki propriyeter de sa pom ki Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu so papa finn manze. Propriyeter sa pom la, kan li finn met kondision, li bon ki ou konn li osi ki ti ena bann kondision. Ti ena bann kondision ki ti mete, e apre ki li finn tann tou sa bann kondision la, mem li finn aksepte, ziski fir, li finn ramas enn pom, li'nn manze, ki san ki finn demann sa propriyeter la, malgre ki sa pom la ti pe flote dan delo. Malgre tou sa, li dan li, li finn dir non, li pou bizin demann sa propriyeter la. E apre avwar ki bann kondision ki finn ena ziska a sa pwin la, ki li finn bizin fer nika. Kan li finn bizin fer nika, malgre ti ena bann kondision ki ti ena lor sa tifi la, ki tifi la li enn tifi ki aveg, ki tifi la li enn tifi ki pa konn koze, ou ki tifi la li enn tifi ki pa trouve. Non. Li finn aksepte tou sa bann kondision la, zis pou ki fir, zis pou sa fri ki li finn manze la, zis pou sa fri ki li finn manze la, zis pou li kapav, kouma nou dir, fini ranbours sa det la. Kan li finn fer nika, li finn rant dan lasam, Abdullah bin Sama finn dir li ki vwala, tifi la pou koumsa, tifi la koumsa, koumsa, koumsa. Me Abu Saleh Zangidos radiyallahu anhu, kan li finn rant dan lasam, li pa finn trouv ki mem kalite tifi ki sipozeman Abdullah bin Sama ti finn dir li pou ena, li ena, e linn fer nika avek li, li finn trouv tou lekontrer. Ki madam la konn koze, madam la pe kapav vizionn li, pe kapav trouv li, e laba finn dir li, avan fer nika, tifi la aveg. Ki rezon ki finn dir tifi la aveg? Kan finn dir li tifi la aveg, se tifi la aveg, se par rapor li pa finn get e li pa finn trouv, li pa finn obzerv bann kiksoz ki pa bizin. Kan li finn dir li tifi la ki pa konn koze, tifi la pa konn koze, se par rapor ki, kouma dir, tifi la zame finn koz enn kiksoz ki pa bizin. Kan li finn dir li tifi la ki pa finn konn tande, tifi la li pa konn tande, se par rapor ki tifi la zame finn tann bann move kiksoz, setadir zame finn donn limem letan pou tann bann kiksoz ki pa bizin tande avek sa. Sa se mama de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani. Sa se mama sa personalite ki azordi nou finn reni, nou pe selebre so ors. Papa, ou'nn fini gagn konpran ki kalite papa ti ete, zis pou enn pom ki li finn manze. Li finn aksepte ki li retrouv sa propriyeter la e li demann li permision e osi eskiz pou sa pom ki li finn manze la. Imazinon, nou, nou ti gagn sa pom la, nou'nn manze, nou'nn ale, sa pa ti pou vini mem dan nou panse. Pom la ena enn propriyeter. Nou ti pou dir, inn flote, inn vini dan delo, se bon, se pou nou, nou hak sa. Kouma nou abitie dir, nou hak sa. Tou zafer nou hak mem. Nou hak sa. Inn vinn pou nou, nou hak sa. Vre manti. Vre manti. Nou hak sa. Vwala panse de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, so papa. E si enn papa, enn mama, enn mama, enn papa, li dan sa form la, dan sa model la, dan sa zanr la, be ki nou pou al poz kestion lor Sheikh Abdul Qadir Jilani? Al konpran, inn fini sa bann lepok la. Inn fini, zordi, noumem insan nou dir, sa lepok la inn fini, sa lepok, sipa lepok Margo, sipa ki lepok ki ena, tou inn fini. Me inn fini sa lepok la pou poz kestion lor Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala anhu. Si enn Allah so wali, enn tel kalite wali, enn tel kalite wali, ki kan li finn kit so mama, dan bien zenn az, so papa ti fini fer parda avek dunya. E kan nou pou lir listwar osi, kan nou pou lir so lavi osi, nou pou trouve ki dan zenn az mem, dan so zenn az mem, so mama osi finn kit li. So mama osi finn kit li, finn fer parda avek dunya. Finalman, Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li finn amenn so lavi limem, sou konsey e sou lansegnman so mama e so papa. Kan Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu pe al resers ledikasion Bagdad, li finn ne dan Jilan, li finn ne dan Jilan, enn lavil, enn lavil dan Jilan, e finalman ou trouv ki sa tit la, li ratase avek so nom, Gilan. Jilani, so vre prononsiasion se Gilan. Gilani. Kan li pe kit so plas, li pe al aprann dan Bagdad, konsey ki so mama finn donn li. La osi nou pou poz kestion, be Sheikh Abdul Qadir Jilani la, ki li ete, ki so maqam, ki so grander, ki kan so mama finn donn li konsey pou li koz touzour laverite, pe inport ki ariv li dan so lavi. E kan li finn obeir, e kan li finn pran konsey sa lord la, sa konsey de so mama la, Nou demann noumem, toultan nou finn aprann sa, me zame nou finn tir leson ki nou ena pou tire ladan. Zis nou dir, Subhanallah. Zis nou dir, Mashallah, kouma nou dir, kan Profet inn dir, nou dir enn kiksoz. Zot tou dimoun dir, Subhanallah, nare takbir. Kan ou dir, Leprofet inn dir, fer sa, ou kapav gagn kalot tou. Ou kapav gagn kalot tou. Pa vinn dir sa bann koze la dan kozri. Dir ki Profet inn dir. Pa vinn dir Profet inn dir fer sa. Sa kan ou dir ou vinn move. Sa kan ou dir ou vinn move. Kan Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani pe kit so mama, e konsey ki so mama pe pran pe ale, pena kas. Zordi kan nou distanse, ou fer koumsi nou pe kit Moris, nou pe vinn Lafrans, nou mama ki pou dir, li pou donn nou dwa, wi, me li pou donn nou enn ti kas anplis. Li pou dir nou, vwala, pran sa kas la, to pou kapav servi sa laba. Tou mama, tou papa koumsa. Tou mama, tou papa koumsa, tou paran koumsa. E konsey ki li pou donn ou osi, dwa ki li pou donn ou osi, sa osi li pou donn ou. E vwala, Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, kan li pe kit so mama pou li al aprann ledikasion din, li al resers ledikasion din. Kan so mama dir li koumsa, ki mo pe donn twa bann konsey, parmi bann konsey ki pe inport ki ariv twa dan lavi, koz touzour laverite. Ki fer ki kan to pou koz touzour laverite, li pou kapav insan, li pa pou akote twa, me pou ena to Kreater avek twa. Seki arive, se enn realite, kan ou koz laverite, kan ou koz laverite, parmi insan pena personn avek ou. Parmi insan pena personn avek ou, me ou Kreater, li touzour avek ou. E kan nou get Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, konsey ki so mama finn donn li, kan li finn aksepte sa konsey la, ki finn arive apre? Sa bann dimoun ki ti vini, ki ti vinn pou kokin Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, sa bann dimoun ki finn vini pou vol sa karavann de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, zis pou enn verite de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, vwala verite ki finn transform sa bann voler la an form d'enn ami d'Allah. Sem bann voler la finn vinn enn ami d'Allah. Sem bann voler finn vinn kamarad d'Allah. Sa se, vwala konsey ki enn mama finn donn so zanfan. E sa zanfan la osi, kan finn met li an pratik, finn aksepte e finn swiv sa konsey de so mama la, e vwala, kouma nou dir, ki so rezilta devan limem, ki tou sa bann dimoun ki finn vini pou kokin li la, sa bann dimoun la form d'enn ami d'Allah, an form wali Allah. E si enn mama pe donn enn zanfan enn konsey koumsa, aster sa zanfan la so konsey, si ou finn met li an pratik ou, sem sa zanfan la so konsey, sa ledikasion ki li finn partaze, sa lansegnman ki li finn kite pou nou, si nou finn met li an pratik, be eski nou, nou pa pou benefisie avek sa? Biensir, nou pou benefisie avek sa. Si nou, nou pe dir, nou, nou pe dir avek sinserite, avek ikhlas, avek khulus, nou pe dir ki nou, nou bann asike, bann wali Allah, eski si nou osi nou pou met li an pratik, nou osi nou pa pou benefisie avek sa? Nou osi nou pou benefisie. Nou osi nou pou benefisie. Sertennman nou osi nou pou benefisie. Me bizin met li an pratik. Bizin met li an pratik. Si ou anvi benefisie, si ou anvi benefisie avek sa bann lansegnman de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala anh, li sinp, se zis met an pratik bann lansegnman de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala anh. E vwala, li pa zis la nou'nn koz lor so mama, lor so papa, ou'nn anvi gete ki kalite kado e ki kantite kado e kouma ou Kreater, ki kado finn rezerve pou ou. Samem kado finn rezerve pou ou. Li enn argiman solid ki personn pa pou kapav refit sa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Samem kado ki a tel pwin kan ou finn form parti de enn ami d'Allah, ala inna awliya, ki besek san dout, ala inna awliya Allahi la khawfun, ki mo bann ami d'Allah, zot pena okenn khawf, zot pena okenn freyir, e ni lasagrin. Ni lasagrin, parski freyir ki zot ti bizin gagne, zot finn fini gagne pou zot Kreater. Sagrin ki zot ti bizin gagne, zot finn fini gagne. E mintnan Allah subhanahu wa ta'ala dir ki zot napena okenn freyir e ni lasagrin osi. Se mo bann kamarad, mo bann ami, Allah subhanahu wa ta'ala, so bann awliya Allah. Se samem enn parmi bann ami d'Allah, finn ena boukou. Li bon ki zot konn li osi. Li bon ki zot konn li osi, ki avan de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, ti ena boukou wali avan, e avan e apre osi, apre de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani osi, finn ena boukou wali Allah osi, e mem la, pandan sa period ki nou pe viv, sa moman ki nou pe viv, bann wali Allah ankor existe, ziska Kiyamat pou existe. E bann ki pa finn aksepte, bann ki pa finn aksepte Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, li pa form parti de ami d'Allah. Li pa form parti ami d'Allah. Bann ki finn aksepte lipie lor zot zepol, kouma nou dir, se sa bann la ki form parti bann ami d'Allah, bann vre kamarad Allah. E bann ki pa finn aksepte bann ami d'Allah, zot pa kapav dir ki zot, zot ami d'Allah. Bann ki pa finn aksepte Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, zot mem zot pa pou kapav dir ki zot ami d'Allah. Pou ou vinn enn ami d'Allah, biensir, ou bizin aksepte Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou benefisie e met an pratik lansegnman de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou met so bann lansegnman an pratik, e osi bann konsey ki li finn kite pou nou, nou met li an pratik. Enn parmi bann konsey ki Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh finn dir, e inshallah nou pou terminn nou program apre, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik. Konsey se Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, kan ou pou etidie so lavi, so biografi, ou pou trouve ki sinserite, li enn kiksoz ki sak insan ki bizin ena. Sinserite, insan bizin ena, pe inport ki ou pe fer, ou pe fer plezir ou Kreater, ou pe aksepte lansegnman de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, se ki sinserite ou bizin ena dan ou. Enn dimoun si pena sinserite dan li, pandan 1000 an, 6000 ane osi li kapav fer ibadat, me si li pena sinserite, be, zour de Yawm al-Qiyama, ou pou ava trouve sa kantite ibadat ki ou finn fer la, sa kantite namaz ki ou finn fer la, sa kantite roza ki ou finn garde la, si enn dimoun pena sinserite dan li, be li pou ava trouve ki pou ariv sa bann kiksoz ki li finn fer kan li ti lor dounia la. E samem dimoun, li pou ava trouve, li pou trouve zour de Yawm al-Qiyama, kan li ti ena sinserite dan li, e kan li ti pe fer enn kiksoz, e kan li ti pe fer enn bon aksion, namaz, roza, zakat, ninport kot ki kiksoz ki li ti pe fer avek sinserite, si li ti ena sinserite dan li, be li pou ava trouve, li pou ava trouve ki kalite, ki linn fer, ki linn bizin fer, li pou ava trouve osi avek sinserite ki kiksoz ki linn fer e kouma linn benefisie avek sa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat e tawfik pou met an pratik le maximum konsey de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, Abdul Qadir Jilani, e osi Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou met an pratik ki tou seki mo finn gagn lokazion pou dir zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn momem tawfik e donn zot osi tawfik. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou le maximum tawfik, kouma nou dir, nou fer amal lor konsey de Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anh. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul. E bann dimoun, bann frer ki finn organiz sa mahfil la, la direksion ki finn organiz sa mahfil la, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot sikse. Allah subhanahu wa ta'ala donn zot osi sinserite, kouma nou dir, pou fer travay ek la sinserite. E Allah subhanahu wa ta'ala donn zot lafors osi pou kapav konbat avek lemal. E Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans. E osi nou sezi sa lokazion la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, pou bann frer, bann mama, bann ser ki finn kit dunya, bann baba ki finn kit dunya, finn ale, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot magfirat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala eklersi zot kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot trankilite dan zot kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot limier dan zot kabar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot trankilite. E kouma nou dir, ki akord zot zour de Yawm al-Qiyama, akord zot shafaat de Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nou deboute avek adab, avek respe, nou avoy daroud wa salam lor Profet alayhi salatu wassalam.